Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп Амчыбжь, ираамҭоуп аспорт жәабжьқәа иалкаау ахҭысқәа ишәырдырра. Аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Аҟәатәи «Динамо» астадион аҟны еиԥылеит Еизго Финлайн Медиалигеи Амилаҭ шьапылампылтә лигеи рыхәмарҩцәа. Ари хҭыс духеит ҳтәыла ауааԥсыра рзы, хаҭала ашьапылампыл пату ззақәу, уи иазҿлымҳау зегьы рзы. Иҳәатәуп ҳаҩкомандак реилазаара иаланы ишыхәмаруа аԥсуа шьапылампыл асҩцәагьы. Иазгәаҭатәуп Медиалига аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳазҭоу ашықәс азы ишымҩаԥысыз Аԥсни Чертанови реиԥылара. Уи иаҳнарбеит Аԥсны ашьапылампыл аԥеиԥши аҿиареи шамоу. Есааира ирацәахоит уи абзиабаҩцәа, зҽадзыԥхьало еиҳахоит. Хымԥада, егьырҭ атәылақәагьы ҳаицгәарҭоит, ишиашоу ицо аефир ала зықьҩыла еиуеиԥшым атәыларақәа рҟынтә иҳахәаԥшуеит. Уажәтәи ҳаиԥылара мҩаԥысуеит астадион «Динамо» аҟны. Уаҟа аус руеит ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ашьапылампылтә «Динамо» аҟны уаха даараӡа ишоуроуп. Иазгәаҭатәуп арахь ишымҩахыҵыз ашьапылампыл абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩӡаны, иара убасгьы арахь ааира злымшаз ауааԥсыра ирымоуп ишиашоу ицо аефир ала ари ахәмаррақәа рыхәаԥшра. Уахатәи ҳдырраҭара «Аспорт адунеи» аҿы ишәырбахоит арҭ акомандақәа рыбжьара еиҳа аԥыжәара згаз аспортсменцәа. Сегодня я играю за команду сборной медиалиги. Буду играть во втором тайме, так запланировано. Ждём хорошей, отличной игры и, надеюсь, порадуем нашу местную публику, наш народ. А насколько ты готов и как ты настроен вообще к игре? Настроен я просто сумасшедший, у меня настрой, потому что это впервые в моей карьере, когда я играю дома, при родных трибунах, эмоции переполняют на самом деле. Ну и обстановка тоже, да, поддержать? Да, все друзья, родственники, вся Абхазия здесь. Мы очень надеемся достойно выступить, порадовать всех. Здравствуйте, я играю за сборную медиалиги. Подготовлен я на все 100, настрой у меня боевой. Будем выигрывать сегодня. А какая у тебя позиция? Я центральный защитник. Сара 90 шықәса схыҵуеит, избарц сааит, смаҭа дыхәмаруа. Я болею за команду медиалиги. Обстановка очень нравится, потому что такие мероприятия, они сплачивают наш народ, и молодёжь больше увлечена спортом. Поэтому я только рад ходить на такие мероприятия. Да я и сам люблю футбол, постоянно играю в него. Сегодня очень классная атмосфера на стадионе, очень много людей, прям как на матче с Чертаново, то, что было. Надеюсь, то, что сегодня победят наши, которые наши играют в составе русской команды. Будем ждать матча. И после голевой передачи. Ааигәа аԥсуа гимнастка Софиа Баџьгәыаԥҳа Китай аицлабра далахәын, уаҟа лара Мексика, Германиа, Колумбиа уҳәа 30 тәыла рхаҭарнакцәа ирабганы, 26-тәи аҭыԥ аанылкылеит. Ари аицлабра аолимпиатә хәмаррақәа рыҩаӡара рыман. Иазгәаҭатәуп хышықәса рыла дышреиҵбыз аицлабра алахәылаҩцәа. Софиа Аԥсныҟа дааит, лара леихьӡарақәа лыдырныҳәалеит асахьаркыратә гимнастика афедерациа анапхгареи Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрреи. Это гимнастка из Республики Абхазия. но представляет она ассоциацию «Небесная грация». Аԥсны асахьаркыратә гимнастиказы аԥсуа ҭыԥҳа қәыԥш Софиа Быџьгәыаԥҳа Пекин имҩаԥысуаз адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа «Небесная грация» аҟынтәи дхынҳәит Аԥсныҟа. Уи лаара иеигәырӷьеит хәыҷи дуи зегьы, раԥхьаӡа лара илԥылеит Аԥсны асахьаркыратә гимнастика афедерациа ахаҭарнак Гәында Кәарҷиаԥҳаи асекциа ааӡаҩцәеи аҭаацәеи. Софиа атәым ҳәынҭқарраҟны лықәгылареи леихьӡарақәеи лыдырныҳәалеит илԥылаз. Но Софа на данный момент у нас самая сильная гимнастка. Поэтому все международные старты, которые будут очень важны для имиджа нашей республики, конечно, в первую очередь мы будем отправлять Софу Боджгуа. А в дальнейшем уже будет следующее поколение подрастать. Мы воспитываем ещё хороших гимнасток, работаем над этим. Гәында Кәарҷиаԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит, аҵак ду змоу жәларбжьаратәи аицлабра дуқәа рахь анейтралтә статус лыманы Софиа Быџьгәыаԥҳа дшықәгылоу. В дальнейшем мы планируем, скорее всего, опять поехать в Белоруссию, обязательно под нейтральным статусом. И, может быть, мы пока выбираем, в какую страну нам ехать, чтобы Абхазию допустили хотя бы под нейтральным флагом. Это уже большая победа будет для нас. На данный момент у меня наших детей тренируют все российские тренера. Это и преимущество, потому что русская школа гимнастики самая сильная. И мы как раз перенимаем опыт сильнейшей, да, системы подготовки. Аԥсны асахьаркыратә гимнастика еиҿкааны аус ауеижьҭеи хышықәса роуп иҵуа. Уи аамҭа иалагӡаны ирацәоуп аҭыԥҳацәа Аԥсны анҭыҵтәи атурнирқәеи еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аицлабрақәеи рыҟны иаадырԥшхьоу аихьӡарақәа. Дара азыҟарҵоит Урыстәылантә ааԥхьара змоу азыҟаҵаҩцәа. Я считаю, что она себя проявила очень хорошо, так как она была изначально на 3 года младше остальных девочек. То есть там возрастная категория 2012-2013 год, а Соня 2015 года. И она не только не затерялась среди взрослых уже таких опытных гимнасток, но она ещё и выделилась. Вот, её очень отмечали комментаторы, тренеры из других стран. И я считаю, что она очень достойно представила Республику Абхазия. Аха иазгәаҭатәуп Софиа Быџьгәыаԥҳа асахьаркыратә гимнастикахь раԥхьатәи лшьаҿа ахьыҟалҵаз Шәача ақалақь аҿы иеиҿкаау агимнастикатә секциахь шакәу. Анаҩс лара иаалырԥшыз аҟазара иабзоураны Урыстәыла еизго акоманда аилазаара даланы Пекин имҩаԥгаз жәларбжьаратәи атурнир аҟны дықәгылеит, аихьӡара бзиақәагьы аалырԥшит. Посмотрите, что вытворяет Софья. Это всё идёт в зачёт артистики, это оценивается. Просто приковывает миллионы сердец сейчас по всему миру любителей художественной гимнастики. Мы вот сейчас скоро в Ереван полетим на соревнования. Там тоже будет вся небесная грация. А какой номер у тебя будет? Обруч и булавы. Было, конечно, волнение, тренировалась очень много, контрольные тренировки были, соревнования были прям перед Китаем. Когда выходить по этому коридору, так чуть-чуть страшно было, когда первый вид делала, было страшно, а потом уже не так сильно. Моя вся семья звонила, поздравляла, говорила, какая я молодец. Потом я пришла на следующий день в школу, мне там все говорили, то, что тебя везде показывали, по телевизору, во всех. Было приятно даже очень. Анаҩс Софиа леихьӡарақәа лыдырныҳәалеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҟны. Арахь аҭыԥҳа дымҩахыҵит лзыҟаҵаҩ Маргарита Камынина длыцны. Для нас тоже определённый успех, потому что ты своим талантом продвигаешь нашу культуру, наш спорт, наш народ. Хотя тебе всего лишь 10 лет, но вот такими серьёзными вещами ты занимаешься. Это пример для наших тоже детей, для подрастающего поколения в таком возрасте достигать таких успехов. Аиԥылара хыркәшо аҭыԥҳа лаԥхьаҟа илзыԥшу аицлабра дуқәа рыҟны алшареи ахьӡарақәеи лзеиӷьаршьеит. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Аҟәа имҩаԥысит ашьапылампыл асразы «Динамо» ахраҿа захьӡыз ахәыҷтәы турнир. Уи иазкын ашьапылампыл алегенда, аолимпиатә чемпион Никита Симониан игәаларшәара. Атурнир шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ашьапылампыл асҩы нага игәалашәара иазкыз атурнир мҩаԥысон хымш, уи иалахәын 2015 шықәса ирыҵаркуа быжь командак, Аԥснытәиқәа ФБ-еи, нас Шәачатәи «Алмаз» акомандеи. Ашьапылампылтә дәаҿы формат ԥсахын ахәыҷқәа рзы, ихәмаруан ааҩык ашьапылампыл асҩцәеи амбахьчаҩки. Афинал аҟны еиԥылеит Аҟәатәи «Динамо»-и Шәачатәи «Алмази» ршьапылампыл асҩцәа. Иҳәатәуп аиԥылараҟны аҩ-командак азыҟаҵара ҳарак шаадырԥшыз, ашьапылампыл асҩцәа ртехникатә зыҟаҵара алумкаар залшомызт, адәаҟны аццакреи аласреи рныԥшуан. Аиԥылара хыркәшахеит 2:0 ҳәа асасцәа риааирала. Турнир прошёл хорошо, я забил дубль. В принципе, я рад, что мы победили. Я думаю, «Динамо» всё-таки самая сильная команда в этом турнире. Нас готовили наши тренеры. Мы когда приехали сюда, у нас сразу были тренировки. Мы тактики обсуждали, как победить. Нам не хватило духа, нам не хватило, мы где-то не добежали, где-то не доборолись, и нам забили два. Турнир хороший, все игроки хорошие, все хорошо играли, все команды хорошие. Турнир очень понравился. «Алмаз» акоманда азыҟаҵаҩ Владимир Промински иазгәеиҭеит, иара ихәыҷқәа еиуеиԥшым аицлабрақәа рыҟны рхы шаладырхәуа, аха раԥхьаӡа акәны Аԥсны ишаҭааз иҳәеит, атурнир ахә ҳаракны ишьеит. Первый раз нас пригласили, с удовольствием приняли приглашение. Отличная организация, очень хороший турнир, качественные команды, ни одной игры проходной не было. Все, в принципе, игры до конца боролись команды. Ну, так сложилось по турниру, что мы победили. В принципе, достойные соперники, что в полуфинале был «Зенит», что в финале «Динамо» Сухум. Ну, победил сильнейший. Акыр шықәса ҵуеит еицырдыруа аԥсуа шьапылампыласыҩцәа рыхьӡ иадҳәаланы еиҿыркаауеижьҭеи атурнир. Мчыбжьқәак раԥхьа ари атурнир Никита Симониан иҳамҭагаразы амҩаԥгара гәҭакыс ирыман аиҿкааҩцәа. Аха иара даныҟамла, уи игәалашәара аҳаҭыр азы имҩаԥыргеит. Атурнир ахыркәшарахь иааит ашьапылампыл аветеранцәа, ҳаҭыр зқәыз аспортсменцәа. Урҭ рықәгылараҿы иазгәарҭон абаҩхатәра ду злаз Никита Симониан наунагӡа ргәалашәараҿы дшынхо. Адунеи зегьы ашьапылампыл аҭоурых аҟны ихьӡ хьтәы нбанла ишаныло. Сегодняшний турнир — это честь и уважение к великому футболисту. Это дань уважения памяти о нём, как блестящему тренеру, мудрому наставнику. Отрадно то, что на самом деле то, что Никита Палыч юношеское время своё провёл в Абхазии, да, и дух Абхазии, колорит абхазский сделал его великим футболистом. И его имя навсегда войдёт в летопись нашего футбола, историю нашего футбола. Я очень рад, что на моей исторической родине прошёл этот турнир, на родине великого спортсмена, на родине великого гражданина Советского Союза, России, Абхазии. Он известен был на весь мир, он оставил след в истории мирового футбола. И это очень приятно, что люди, те, которые заслуживают свой адрес уважения, они не забыты нигде и никогда. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны, еиуеиԥшым апозициақәа рҿы акомандақәа зегьы рҟынтә иалкаан иреиӷьыз ашьапылампыласыҩцәа. Иалкаахаз зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ахраҿақәеи ампылқәеи. Мы играли, сначала забили, потом начали проигрывать 3:1. Потом мы сравняли, играли серию пенальти и проиграли. Сильная команда была «Алмаз» Сочи. У нас лучший нападающий «Мираж». Я хожу 4 года. Мы занимали первое, второе, сейчас третье заняли, четвёртое тоже занимали. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз «Росэнерго Атом» ахьӡала Џьумберт Кебуча Аҟәатәи «Динамо» ашьапылампыласыҩцәа ириҭеит Урыстәыла ахраҿа агаразы афиналтә еиԥыларахь ацаразы асертификат. Асида Саӷариаԥҳа, Ахрам Џьба, аспорт адунеи. Инаҳагӡоит ҳдырраҭара, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Оксана Џьыкырба дышқәыԥшӡаз аҽқәа ргәыбылра лкит. Иахьа лара 22 шықәса лхыҵуеит, дымшәа-дмырҳа аҭыԥҳа апҟаҩҳәа аҽы дҽыжәлоит. Уажәтәи аамҭазы игәаӷьуацәоуп аҭыԥҳацәа рзы, избанзар иахьа аҿар даҽа тенденциак ахь ииасуеит, аҽыбӷаҟазаратә индустриа иазхьаԥшуа даара имаҷуп. Сейчас почти вся Абхазия увлечена футболом, борьбой, волейбол, баскетбол. Такое вот именно конная индустрия до 50% пока даже не тянет. Чаще всего дети заинтересованы либо в телефонах, либо там в прогулках со своими друзьями и так далее. Мы завлекаем детей, естественно, показаниями, показательными, точнее, выступлениями. Вот сейчас как раз детки у нас построили сами маршрут. Они сами придумали себе маршрут, чтобы его проехать. И в течение, я думаю, наверное, месяца, может, и двух, мы устроим обязательно показательные, то есть соревнования. Нет лошади на нашей конюшне, на которой я ещё не ездила. Естественно, к каждой лошади нужен разный подход. Некоторым может не нравиться то, что нравится другой лошади. То есть все разные. Так же, как и люди, у всех разный характер и поведение. Оксана Чадара иҟоу аҽаазырҭатә клуб «Леон» аҟны аус луеит. Шықәсык ҵуеит дҽыжәуижьҭеи, аҽқәа лырҩуеит, макьаназы лхатә ҽы лымаӡам. Аха урҭ рааӡараҿы лара лхатә знеишьа лымоуп, лус ҭакԥхықәралагьы дазнеиуеит. Для лошади очень-очень важен режим. Нужно лошадь кормить вовремя для того, чтобы лошадь была всегда в форме, для того, чтобы она была здоровая, чтобы у неё был здоровый иммунитет и так далее. Мы кормим лошадей три раза в день, это в 5 утра, в обед, это в 12 у нас, и в 7 часов вечера. Мы работаем каждый день для лошади, скаковой очень важно работать каждый день. Лучше всего это делать с утра, это в 6, в 5 утра. Когда я работала скаковых, мы выходили в поле на дорожку, то есть в 5-6 утра, и делали разминку, тренировку и так далее. Потом заводили лошадь, забывали ноги, естественно, заводили, чистили, и потом уже кормили и так далее. Аԥсуаа ражәа иалаҵаны ирҳәоит, аҽы ауаҩы ишьа алоуп ҳәа, иҟалап ииашазар. Ари аклуб аҟны аҽҵарақәа рааӡоит, аҭыԥ иашьҭарцылоит ишыхәыҷӡоу. Аԥхьаҟа аицлабрақәа иаздырхио араҟа ҷыдала хылаԥшра рырҭоит. Изначально к нам поступать чаще всего скаковых лошадей, именно к нам привозят уже пока что в утробе матери, к нам привозят кобыл. Они, то есть, рожают на нашей конюшне, и мы выращиваем жеребят именно у нас, подходим к этому очень спокойно, тихо и никуда не спешим. Очень важно лошади добиться доверия, чтобы она доверяла тебе. Просто всё делать аккуратно, не пугая, без резких движений, всё тихо, спокойно, то есть очень нежно работать с этим. У нас британец, который в этом году на 1200 метров дистанцию взял первое место, это наш воспитанник. Именно я его заезжала. Это конь Баграта Ажьиба. Бзыԥҭа, Мықә, Дәрыԥшь уҳәа имҩаԥгаз аҽырҩратә еицлабрақәа рыҟны Оксана аԥхьахә ҭыԥқәа аанылкылахьеит. В Мокве мы взяли первое место с кобылой Фаера. Она сейчас принадлежит тоже Баграту Ажьиба. И также на ней в Дурипше я третье место заняла. Но сейчас уже в моём осознанном возрасте этот страх чуть побольше. Но ранее его вообще не было. От слова совсем. Я могла прям на любую лошадь сесть и поехать. То есть мне было, ну, не было разницы, как она себя ведёт и так далее. А вот перед стартом что вы чувствуете? Что вы испытываете? Волнение. Вот именно перед стартом очень сильно волнуюсь, меня аж трясёт. Это, может, я и не показываю, но очень трясёт, прям очень волнуюсь. Но когда я уже в боксе, когда я уже на дорожке, волнение всё пропадает, и я просто бегу за своей победой. Иҳәатәуп, аклуб ахь лассы-лассы ишаауа аҽқәа рықәтәара бзиа избо ауааԥсыра, урҭ рыбжьара ахәыҷқәа реиԥш адуцәагьы. Аҳақьымцәа рабжьгарақәа рыла згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рзы аҽықәтәара даара ихәарҭоуп. Моя история начиналась с одного жеребца, так как я подарила супругу, думаю, что абхазу подарить на юбилей. Вот я купила одного жеребца, потом мы стали разводить коней. Кони очень затратные животные по финансовой части. Мы взяли в аренду данную конюшню, чтобы как-то зарабатывать денежку на содержание лошадей. К нам стали приходить дети с другой конюшни помогать. Мы не планировали заниматься конным спортом, думали прогулки и вот скаковые лошади. Но дети нас уговорили: пожалуйста, пожалуйста. Мы наняли тренера с России. У нас также Оксана, которая была с нами всегда. Два тренера у вас? Да, два тренера. Ещё у нас третий тренер, это Руслан Тарба. Он объездил вообще полмира, он больше по джигитовке. В надежде, что будут к нам на конюшню мальчики ходить, но, к сожалению, у нас только девочки. Это около 50 человек, они ходят заниматься, любят своё дело, живут лошадьми. Родители счастливы тоже, что они к нам попали, потому что они с утра до вечера, особенно лето, вот пропадают на конюшне. Аҭыԥҳацәа рыбжьара акәым, иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аҽыҩ ҷкәынцәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Уи зыхҟьо рацәоуп. Аҽааӡара акәзар, ахарџь маҷымкәан иаҭахуп, иаҳҳәозар, ҽыҩк ааӡара 100 000 мааҭ инареиҳаны иақәхарџьтәуп. Иахьа уи аҩыза алшара рымам аҽааӡаҩцәа зегьы. Араҟа аҳәынҭқарра адгылара ҟарымҵар, ԥсыхәа ыҟам ҳәа азгәарҭоит аҽааӡара знапы алаку аԥшәмацәа. У нас 27 голов, да, у нас есть местная порода для прогулок, есть скаковые, это чистокровная английская. А сколько скаковых у вас? У нас три лошади. Сейчас один вот на пенсию ушёл, просто как производитель остался. Также от нашей конюшни вот участвуют в скачках уже второй год. Сейчас мы взяли на Бзыбе первое место. Трудно вот частникам держать такое поголовье, но мы хотим развиваться, мы хотим добиться сейчас, чтобы участвовали не только английские чистокровные в скачках, потому что даже в деревнях мальчики, парни, да, имеют лошадь, абхазскую породу. И хотелось бы, чтобы, как вот раньше, участвовали и абхазские породы, и английские в забеге. Мы надеемся сейчас, что нас услышат, как-то Федерация конного спорта поможет организовать это. Хымԥада, аклубқәа рыҟны аус руазароуп аветеринартә клиникақәа, аҽқәа ианаамҭоу ацхыраара рырҭозароуп, ргәабзиара иацклаԥшозароуп. Иџьашьатәызаргьы, иара убасгьы АУЗИ, арентгени аус руазароуп. Рыцҳароуп ҳтәылаҟны ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ахьҳамам, рҳәоит аҽааӡаҩцәа. Ветеринары есть, но они, большинство боятся лошадей и не хотят с ними контактировать. Нам предлагали привезти саму лошадь в ветеринарию, это в город, вы представляете, как везти лошадь в город, чтобы сделать просто рентген. Я с Марией, это девушка, у кого я работаю, Мария Шамба, мы поступили в медицинский колледж в надежде, что факультет ветеринарии откроют. Но, к сожалению, не набралось столько человек, которые хотят этим заниматься, и его не открыли. Но мы также продолжаем там учиться, ещё до сих пор в надежде, что хотя бы на следующий год как-нибудь откроют. Как я крупный коневладелец, тоже хочу попросить помощи, потому что нам не хватает даже там сена, да, ветеринарии, что-то как-то вот государство на нас обратило внимание и какие-то нам услуги оказывали. Аклуб аԥшәмацәеи аусзуҩцәеи еицазгәарҭоит аҽааӡараҟны макьана рымч зықәхо шмаҷу, аха ацхыраарак роуны иҟалар, рҳәаақәа еиҳа ишдырҭбаауа, зшьа цқьа харҭәаау аҽыҩқәагьы рааӡара ишаҵамхуа, аицлабрақәа рыҟны иқәдыргылаша аҽыҩқәа шырааӡо. Мы сталкиваемся с большой проблемой, даже вот у нас нету коваля. Мы приглашаем с России, вот он приезжает раз в месяц, расчищает за 2 дня нам 27 голов. Это... А у нас их нет? Пару человек есть, конечно, но они, Ковкой которые? Да, они занимаются в основном на других конюшнях. Но вот скаковых мы обращаемся, на Бзыбе нам помогают. Скаковая лошадь с подковами в месяц 10 тысяч рублей только обходится. 5000 работа, 5000 подковы. А конюх есть сегодня у вас? Конюх. Или вы вообще как совмещаете? Нету сейчас конюха. Да здесь не найти даже конюха за зарплату. Мы сами всё чистим, убираем. Это вы сейчас нас в приличном виде застали. Пять человек у нас работает. У нас помимо ещё есть и козочки, и ослики. Мы хотели сделать мини-контактный зоопарк, чтобы там люди, которые приходили покататься на лошадях, есть дети, которые боятся, да, и вот мы хотим сделать такой контактный зоопарк, чтобы, ну, именно не прямо зоопарк, а именно, чтобы какие-то животные присутствовали, чтобы развлекать детей. все чаще всего хотят быстро и сразу, а так не получается. Чтобы достичь нужного результата и чтобы это было хорошо, нужно запастись терпением и делать не один-два раза, а намного больше, чтобы это наверняка получилось. Я подумываю завести своего жеребца, вот именно жеребца, для того, чтобы сама его вырастить и также заездить, воспитать. Так же, как и остальные, можно сказать, мечта моя — пустить на скачки и смотреть уже на успехи своей лошади. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Шәареи ҳареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!